Kyomugisha Grace hamwe na Mbabazi Clevas abu tushangire omu irwariro erya Rushoka Health Centre ya kana omuri Kayonzya, Rushenyi omuri Ntungamo District barikutunga obujanjabi nibagira ngu okurwara amaisho kubateganiise omu kukuza abaana baabo. Yaakwatwa arikutaka omutwe nk'omu biro bishatu yaatandika kuzimba amaisho. Gaazimba omu sande nk'ishatu ezaakuratsireho yaatandika kurugamu amahira nk'omwe. Akazaarwa ahuriire gaija gaamukwatira bukuru omu myaka eshatu. Nti nigamurya agaagura gazimba, gabaire nigazimba gashweka ebisigi. Reero mbwenu gaguma niganyaara amaizi. Dokita Chwa Nelson, omushaho w'amaisho ah'eirwariro rya Ruharo Eye Centre, naagira ngu abaana barikurenga 2000 nibo bareetsirwe omu irwariro Ruharo okutunga obujanjabi bw'amaisho omu meezi mukaaga gonka kwiha omwaka gutandika. Retinoblastoma. Egi kansa neekwata abaana. Omuzaire na na munonga okuruga aha mwana yaaheza kuzaarwa okuhitsya aha myaka mushanju munaana. Hati nooreeba ow'eishe-emwe iwe Chris, nooreeba ngu aha myaka eyaawe tekakukwata ahabw'okuba naanye tekankwata ahabw'okuba twarengyeza emyaka egyo. Okujanjaba abantu abaine oburwaire bw'amaisho na munonga abo ababaire bari kubi aha irwariro rya Rushoka kwizireho bwanyima y'abatuura abarikuruga omuri Rushenyi obwo bakwataniise n'omuny'ishengyero waabo Naomi Kabasharira okurundaana miriyoni zirikurenga 35 eziretsire abashaho okuruga omu ihanga rya Russia kandi bashemeize abantu igana ababaire bari kubi omu sande ibiri zonka. Itwe aba New Era tukaikirizana ngu tutagira ngu gavumenti etuyambe. Itwe nitwikiriza omu ky'okugira ngu ogwine kyenegyeza tiguraara. Gavumenti neehemba, itwe nitwenegyeza. Kwonka ekya kabiri, aba n'abazaire baitu, aba ni barumuna baitu, aba n'abantu baitu. Kandi ku turikuhika omu bwire bw'akaruuru tugarukayo kuza kubareeba. Itwe tituri politicians abarikuguma nitwija kureeba abantu kubashaba akaruuru. Ngaaha! Nitubakorera, nitubakwatsa kandi nitwekorera ensi yaitu. Need eye glasses but for the for the other people because there are other people coming to do eye screening they are conditions who, who require like glasses Honorable Naomi Kabasharira she donated 100 glasses for this camp. N'obu obuheereza bw'okuragurira amaisho omu ihanga buriyo nibweyongyera, Dokita Chwa Nelson naagira ngu hakiriho ekizibu kimwe eky'abantu okweragurira kandi kiri eky'akabi aha magara gaabo. Okweragurira n'ekizibu ahabw'okuba tikumanya nooragurira burwaire ki. Obumwe naija hanu agira ati, Eh, mbwenu nanka akatwire omwana we omu irwariro bamuheeza akabazi, reka nzeyo nawe ampeeze akabazi aku yaabaire naateekamu naanye nkateeka omu riisho ryangye. Kwonka obe noomanya ngu oburwaire obu yaabaire arwaire tibwo bwawe obu orwaire. Nainga shi obu omwana we yaabaire arwaire tibwo bwawe obu waawe arwaire. Gashakwa Christopher ahimbisibwe.